Cholikha, cholikha. Chini electronic media rokno chwng tini jotono sara Tripura gwnangwi saimani tongo je Tiprasarokni kwpal, Tiprasarokni, Tiprajwkrokni kwpal sal kolokma romwino belai bipoto hai khe hamyao sogwijak. Abo norok chini sai norok teibo saibo norok je kok thumnairok. Salbrumno kwrwngsa khe kwrwngsaya, kwrwngsa khe kwrwngsaya o ghotna wngwi tongo. Chini Tiprasa hai khe Tiprajwk bwrwirok lamao himtani thangtani bwswk kiri koro. Kunu motei chwng nijini sadin khlaiwi, o hao achaiwi, o hani bwsangwi chwng kunu dino chwng free khlaiwi, kirima kwrwi khlaiwi kunu jagao nangmani jagarogo poito thangwi maya. Obo hai kheno chwng saimano sara Tripura gwnangwino chini Tiprasarok kwrwngsa khe kwrwngsa salbrumno ghotna wngwi tongo. Obo hai kheno chwng thanai 20 tarikho chwng sai mankha je Gomoti district o je khoroksa chini bukhuk. Obo hai kheno nijini logi song borok kaijakmani kwtal hinwi chwng khnao, kaijakmani prai 9 din hai siko. Obo hai khe bihik bwsai kaisa program o Ras Mela nainani thangtani nogo kiphilwi kaham kwrwng khlai nogo kiphilwi phaimani jora porjonto yokliya phatarni phainai buini dophani borok bai borok omo hai khe bihik bwsai kunu kisu khlaiwi bike chalok phaimani jaga bini ukulok ukulogo je auto khlai buini dophani borok kai phaiwi borokno omo hai khe bwsaino buwi bihikno gari o karwi ja kisu, ja kisu borokno muchung twi khe khlaikha. Obo belai khe uanama singcha. Oboni bagwino chwng oro poriskar no saimano je bwrwini norokni je chini media rokni bisingtwi, YouTube rokni bisingtwi nukha je bwrwi tamo aro jobab rwkha. Bo niji somosto kisu khlaijakmani pore aswk sai tongmani pore porjonto chwng kunu bichar manya. Khoroksa Tiprasa jodi buini dophani borok hai khlaikha hwnkhe obo kunu motei chwng yoknani kokya. Bo jaga sokya chwng Tiprasarok. Boni bagwi je CPM amalni simi tabuk BJP IPFT ni amalo bo obo haino choli tongo, chwng buphuru mansinai chini o dopharokno phiyokmani, yokmani, kirikoroni katinani chwng buphuru mansinai. Boni bagwi chwng tini oro chini YTF Pohor Rajani netritwo chwng sikla songothon YTF khaka. O YTF ni bisingtwi chwng oro tabuk chini oro je chwng mosar rally khlaikha. Sudu obo bai simi chwng mwthangwi nai. Rally bai simi chwng paiya. Khao belai khe dukhu tongo. Oboni bagwi chwng khnakha oro Kherengbar hospital o sok paijak. Kherengbar hospital o chwng obo paimani pore bo thangwi nainai. Oboni bagwi kha khamjak joto Tiprasarok chwng phaidi chwng jati, mane chwng jodi party hinwi tongkha hwnkhe chini dopharokno obo tai nasingjaknai liya. Taibo nini ani bwsarok chwng taibo birman manaikha. Phaidi dopharok, phaidi Tiprasarok, phaidi thansa wnglai chini. Thansa wnglai omoni birudde, onnaini birudde lorai khainai, obono logi songnaio chwng. Onnaini birudde lorai khainani bagwi jottono chwng oro party no nasikyawi jotto Tiprasarok thansa wngwi je onnai khaimani oboni bagwi chwng andolon khlainai. Oboni bagwino chwng sai mano je rape khainairok sothik todonto khlaiwi bichar khlaiwi borokno arrest khaikha hinwi chwng khna. Phiyaba aboni twi borokno phasi ma rwnai, hai khe borokno jabojibonni bagwi karadondo ma khainai. Hai khe omo hai jodi korok kotor majra jodi rwya hwnkhe obo haino hai norom khe yakar horkha hwnkhe borokni loi sa riglak. Baki tongnairok chwng kotor majra rwyani bagwino baki tongnairok omo khe continue khlai tongo. Boni bagwino phaidi Tiprasarok chwng o dophani o hani bwsarok phaidi chwng thansa wnglaina chwng andolon khlaina onnaini birudde. Tamni bagwi rally khlai? Chwng YTF chini oro Sodor YTF Youth Tripura Federation, tai Khumulwng Town Committee, tai oro phaimanjak phaikhe chini Central ni YTF adong, tai chini o jagani local chini MDC, chini Sir Ganesh Debbarma, tai chini Tipra Mothani District President Tony Debbarma, tei bono yakarwi chini joto central koyekjon chini local je Mothani leader rok oro hai chwng tini mashal rally khai tongo. Chwng omo kaisa warning hisabe chwng Swarashtra Doptorno chwng tini oroni simi chwng bongno warning rwnai. O je uskango Gomoti district o Tepania o je rape wngmani, tai sara Tripura o je koyekta jaga je rape case wng tongmani, tabuk jora chwng sio je culprit rokno tabuk suru sasti rwjakya ba romjakya. Romjak phano alada case o bongno romo hwnwi chwng sio. Omono chwng tini o muscle rally ni bisingtwi chwng tini warning ri tongo. Judi o koyek din, ek dui din ni bising judi romjakya khe chwng brihottor andolon khainai, chwng YTF chupchap achuk glak, tai patient no je rape victim no je sikri sokro khaimani omono chwng sojjo khaimaya, chwng o patient ni logi chwng logi rwnai YTF, tai bini nyay bichar maya sak chwng bini logi bwchai tongnai je patient ni logi. Omono chwng tini o muscle rally ni bisingtwi chwng joto Tipra dophani borokno bo thansa wngnani bagwi koio chwng. Chini o lorai o je chini Tipra dophani lukurok je nyay maya wngmani omono hadi ek logi thansa khe chwng lorai khainai, fight khainai. Norok khe patient bai thangwi malai rwkha? Patient bai malai khe chwng. Condition bahai bini tabuk? Condition kisa hamsukya. Tabuk taisa hamkha, dui tin din romwi. Hwnkhe chwng bini logi rwnai, tabuk sudu chwng chini higher authority ni saliya. Do.